Tanesbeddit n Craga di Lezzayer tamennaɣt tesbeggen-d belli lmuḥakama neɣ ccreɛ n yelli-s yettwafren u yettwazeɛmen n Ɛebdelɛziz Butefliqa ad tili deg wass n 5 ɣuct-agi d-iteddun. Wagi d yiwen si les dossiers n lefḍayeḥ timeqqranin i ihuzzen adabu azzayri taggara-agi. Le site Algérie Part, aṭas n imniyen i d-ihegga ɣef lmewḍuɛ-agi-nni neɣ ɣef sujet-agi-nni, i Maya, Maya yettwafren, neɣ tin umi semman Blonde n Moretti, axaṭer aṭas i tkellex i wid i iḥekmen di nniḍam neɣ deg udabu azzayri, u teldi tiwwura n ssulṭa i yiman-is, segmi tettqeddim iman-is d nettat d yelli-s yettwafren n uselway aqdim Ɛebdelɛziz Butefliqa. Algérie Part tesbeggen-d taggara-agi-nni isem n ṣṣeḥ n tmeṭṭut-agi, i iteddun daymen akked snat si yessi-s, ma tili ad tettḥewwis. D ayen i d-yessekren lfawḍa tameqqrant daxel udabu azzayri. Dagi ilaq ad d-nini belli Maya Ba tettwaḥbes si yulyu 2019 di sserriya tameqqrant. Ass-nni, ccreɛ azzayri iḥbes-itt bac akken ad yeḥbes lefḍayeḥ timeqqranin i tezmer ad tesker u tettekka deg-sent. Isem-is n ṣṣeḥ Necnac Zulixa, tlul-d deg useggas n 1957. Tura nettat attan di lḥebs n Leqliɛa, yessi-s d nitenti Lɛici Iman i ilulen deg useggas n 1984, u Lɛici Sara i ilulen deg 1987. Necnac Zulixa teqqar-d belli tlul-d si yemma-s taswisrit, u yessi-s, ɛla ḥsab wayen d-teqqar, sɛant lǧensiya tamarikanit akked taspenyulit. Lameɛna di Lezzayer, Zulixa tessawal iman-is Maya Ba. Ḥebsen-tt u ḥebsen yessi-s, Sara akked Iman di Leqliɛa, akked yemma-tsen daɣenni di 2019. U serrḥent-asen-d i yessi-s, melmi ruḥent ar tbeddayt n Tipaza. Di lweqt i tanesbeddayt n Craga, qerrer belli ad tent-skecmen ar lḥebs arma d asmi ad ɛeddint di ccreɛ. Lameɛna Sara akked Iman uɣalent ar lḥebs di uktuber 2019, xaṭer yettwaḥkem fell-asen s 18 n wagguren di yiwet n lqaḍiya n uẓewwer. Serrḥen-asent tikkelt nniḍen di avril, mi i d-isuffeɣ uselway Ɛebdelmajid Tebboune yiwen n décret présidentiel i s-isemmeḥ seg-s i 5037 imeḥbas di 1er avril 2020. Tuɣal-d Sara akked Iman s axxam-nsent di Moretti, ma d yemma-tsent mazal-itt tettwaḥbes di Leqliɛa. Tɛedda Zulixa akked yessi-s d ubeḥḥet i tebda tnemhalt tameqqrant n l'amn ddaxili, la DGSI, di lmuxabarat tiqdimin di yennayer 2017. Wamek i d-tbeggen Algérie Part, nudan axxam-nsen u fettcen-t di Moretti di 17 furar 2017, si kra iɛsekriyen si lkazirna n Ɛenṭer. Wass-nni, iɛsekriyen-agi wwin kter n 200 000 euro u kter n 30 000 dolar, u 12 imelyaren n les centimes, 17 kilugram n ddheb. D idrimen neɣ tadrimt tameqqrant i tewweḍ Massa Zulixa, i yettwassnen s yisem Maya Ba, ad tt-tejmeɛ s lxedma-nni-ines i txeddem akked wigad i yettekkin di liqtiṣad akked les hommes d'affaires izzayriyen, akked wid tettekka, tekcem ar udabu azzayri bac ad ten-tɛiwen u ad sen-tefk akal akked les crédits bancaires yal tamnaḍt di Lezzayer di février 2017. Ṭṭfen Maya Ba akked yessi-s 4 ayyam di lkazirna n Ɛenṭer, umbeɛd serrḥen-asent, lameɛna ṭṭfen ipaspuren-nsen bac ur zmiren ara ad ffɣen seg wakal azzayri. Lameɛna, imi ur ten-sɛeddan ara zdat n ccreɛ, Maya d yessi-s nnan-d belli apaspuṛ-nsen iruḥ-asen u suffɣen-d ipaspuṛen izzayriyen d ijdiden. U tagi d lqaḍiya n ttezwir i f yettwaḥkem fell-asen deg-sent mbeɛd 18 n wagguren. Ayen akk i d-nenna ur yettcabi ara ɣer wayen ad d-nini. Aya wa nwalit, wa neṭṭafar taqsiṭ n ubeḥḥet i tebda la DGSI di yennayer 2017, wa lxedma-agi akk ad teɣli. Tuɣal Maya Ba ar tudert-is, amek i tella tleḥḥu am la princesse di Moretti, akked tudert-is gar lɛibad amzun kra ur yelli. Di juillet 2019, ṭṭerḍqet lefḍiḥa-agi tameqqrant, mbeɛd ayen i yeḍran di Lezzayer, si tsertit di Lezzayer i ihuzzen Lezzayer seg wasmi i d-yebda lḥirak n 22 furar deg 2019. Am yal aẓar di tɛecirt n Butefliqa i yellan di tselwayt, yembiwel ukursi n Maya, mbeɛd mi xedmen ijadarmiyen taḥqiqat-nsen d ubeḥḥet-nsen i yessawḍen neɣ i yessawḍen armi tt-ṭṭfen daɣen tikkelt nniḍen. U tkemmel Algérie Part abḥat-nni-ines deg udossier-agi-nni i yettwaffren u i iɣemḍen aṭas, bac ad d-tessufeɣ amezruy n tfamilt neɣ n twacult n Zulixa Necnac. Xaṭer isbeggen-d ubeḥḥat-agi-nni belli tameṭṭut-agi ur tesɛi ara irkelli lɛalaqa akked twacult n Butefliqa, la si mebɛid, la si leqrib. Wayagi yiwet n ssebba kan, u ssebba s wazal-is. Zulixa tlul di Alger Centre. anda di Tillemli. Tekker-d di Tillemli armi d asmi tezweǧ akked urgaz-is amezwaru u d awḥid. Isem baba-s Nesnac Ɛli, yemma-s Lɛaliya Zeyyan Berruǧa. Zulixa ur texdim ara di tudert-is, jamais texdem. Ur tewwiḍ di leqraya-ines la ar lǧamiɛa wala ar anda nniḍen. U tezweǧ asmi tella tamecṭuḥt si Buɛlam Lɛici. Aneggaru-agi yella d yiwen umes'ul amecṭuḥ di yiwet n lbanka n ddewla i yellan di Alger Centre. Daɣen abeḥt-agi yessufeɣ-d belli Zulixa ur truḥ ara ɣer lxarǧ, ur tidir ara dinna, ur tesɛi ara lǧensiya nniḍen, amek i tella teqqar di les salons secrets n Lezzayer. Tɛic daymen di Lezzayer u tesɛa yiwet n lǧensiya kan, tazzayrit. Yessi-s sɛant lǧensiya yiwet kan, tiya d tazzayrit. Baba-tsen d amdan azzayri. Seg wasmi zewǧen, tɛic Zulixa deg yiwen uxxam ifka-yas-t baba-s di Tillemli. Axxam-agi mazal-it ar ass-agi u ssekran-t i wiyaḍ. U teqqim Zulixa deg uxxam-agi armi asmi mmuten yimawlan-is. Lameɛna, tudert n Zulixa tbeddel irkelli armi d ayen ur yettamen leɛqel mbeɛd mi tebra. Akken kan i tebra tbeddel amek i tettidir. Tbeddel yakk tudert-is. Deg useggas n 2008, walan tawacult-is amek i tbeddel irkelli, amek i tuɣal tudert-is tajdiṭ. Tesbeɣ acebbub-is, yuɣal d awraɣ, tettlusu llebsa lɛali, yessi-s uɣalent ad snehṛent tikeṛṛusin BMW 4x4, tineggura i d-itteffɣen di ddunit. Dagi i tebda tettali Zulixa. Truḥ ar Muriti, tezdeɣ di Muriti, tefka-yasen isem n Maya Ba. U d nettat ay yesxeṣren ineɣlafen n Lezzayer, inemhalen imeqqranen, axaṭer tessexdem yid-sen ssḥer-nni umi ur tezmir ara akked llebsa-nni i ijebbiden aṭas lɣaci. Tuɣal Maya Ba la blonde n Muriti, tin akkenni d-iskarayen awal anda ma tedda. Yefka-yas unemhal aqdim n la police DGSN Ɛebdelɣani Lhamel ad tt-rafqen ibulisiyen neɣ ad tt-rafqen leɛnaṣer n ccurṭa bac akken ad tt-ɛussen u ad ɛessen fell-as, u ad ḥbibren fell-as. Muḥemmed Lɣazi, aneɣlaf n lxedma aqdim si 2014 armi d 2017, u lwali n Ɛennaba gar 2008 u 2013, u lwali n Cclef si gar 2001 2008, yenna-yas i mmi-s bac ad iqeddem Maya Ba ar yakk lwillat n tmurt, u mi teḥwaǧ lḥaǧa bac ad tt-id-tefru anda yeɛnan lmacakil n biruqraṭiya i lxedma-ines, tella daymen ddaw leɛnaya n ssekretar n Ɛebdelɛaziz Butefliqa, Muḥemmed Rukab. Muḥemmed Rukab d yiwen i yesɛan aṭas n nnufud deg iseggasen ineggura di lḥukm n Butefliqa. Muḥemmed Rukab d netta i yellan yessawal i yinemhalen imeqqranen n ddula bac akkenni ad tekcem ɣur-sen Maya, yelli-s n Butefliqa yettwafren. Ayagi yelli-d akk tiwwura i Maya. Waṭas n les sources n Algérie Part nnant-d belli asiwel n Maya yid-sen yella si rriyasa, yella si tselwayt. U dagi ilaq ad nesteɛref belli tameṭṭut-agi d ṣṣeḥ tewweḍ, tewwi kra n limtiyazat meqqrit aṭas aṭas, u tejmeɛ tadrimt tameqqrant. U ar ass-agi ansa akk i yeẓran acḥal i tewweḍ. Maya tella tesɛa kullec di Lezzayer n Butefliqa. Lameɛna di juillet 2019, asmi tt-id-sɛeddan zdat n uxxam n ccṛeɛ n Ccraga, yiwen ur yezmir ad d-yader isem-is neɣ ad icehhed fell-as. Acuɣer ur sawlen ara i Muḥemmed Rukab bac ad isebgen tamḥaǧit-agi tameqqrant? Yiwen ur yebɣa ad d-yerr ɣef wawal-nneɣ, yiwen ur yebɣa ad d-yerr ɣef usteqsi-agi-nneɣ d ṣṣeḥ. Di lwaqiɛ, aṭas i yesyan, aṭas i yebɣan, i ixedmen, wigad imusawanen, les groupes de pression, ad ɣummen lefḍiḥa-agi, fkan-d asfel aṭas n lɣaci ilmend n tmeṭṭut-agi-nni, i yeffren aṭas n lesrar ɣef lfilm-agi-nni i icebḥen aṭas. Anwa wigad-agi? Wigad Muḥemmed Rukab. Lameɛna, axxam n ccṛeɛ n Ccraga yessawel i sin ineɣlafen kan, Muḥemmed Lɣazi, wali Lɛennaba amezwaru, akked aneɣlaf n lxedma akked l'assurance, les assurances, u d aneɣlaf nniḍen Ɛebdelɣani Zeɛlan, lwali n Wehran aqdim, u netta i yeṭṭfen d aneɣlaf n wansay akked les travaux publics. Deffir wayagi, axxam n ccṛeɛ neɣ niyaba n uxxam n ccṛeɛ n Ccraga tessaweḍ tettahem aselway aqdim n la police Ɛebdelɣani Hamel u 12 nniḍen ur sɛin ara zzher. D ayagi iban-d belli le système judiciaire yessexṣer lqaḍiya-agi-nni bac ur tban ara anta i d Maya Ba, yelli-s neɣ taqcict yettwafren n uselway Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Asmi slan inebduyen n lmeḥkama lɛulya di juillet 2019, Muḥemmed Rugab yenna-d ur yessin ara mliḥ Maya Ba, u yekcef-d daɣen-nni deg wawal-is belli tameṭṭut-agi tella tettruḥu s kul lweqt ar tselwayt n tegduda bac ad temlil Ɛebdelɛaziz Butefliqa. U yenna-d Muḥemmed Rugab daɣen-nni i inebduyen-agi tella tettlusu llebsa ur ttṣebḥin ara, u tella llebsa n yir tilawin. U yenna daɣen i Muḥemmed Rugab belli yenna-yas i Butefliqa ilaq ara ad yeǧǧ yiwet n tmeṭṭut am tagi ad tili deg uxxam n tselwayt, xaṭer llebsa-agi-ines tezmer ad d-tawi ccwal. Walameɛna, tefka-d tudert, Rugab ur d-yenni ara acu yella yeqqar i Lhamel, aselway aqdim n la police, neɣ ineɣlafen n lḥukuma nniḍen, asmi sen-yenna belli Maya-agi d yelli-s n Butefliqa yettwafren. Lameɛna, ala netta i izemren ad d-isebgen lesrar n lqaḍiya-agi-nni i izemren ad tuɣal d lfilm Bollywood di Lhend. U ala netta i izemren daɣen ad d-isefhem akken yelha i yinbedduyen amek i tuɣal tmeṭṭut ur yeɣrin ara, u yebran, d tagellidt n wayen yeḍran di Lmuradiya, di leqṣer n tselwayt. Ḍefret-aɣ-d yal ass deg umḍiq-nneɣ di l'internet, algeriepartplus.com, neɣ di les réseaux sociaux, Algérie Part. Algérie Part d anadi, d abeḥḥet yal ass di temsal yeɛnan tudert n tmurt u tudert n yal ddunit s tutlayt taɛrabt, tamaziɣt, tefransist.